Гаян мыным потӥз мултэс чидась шуыса. Ну, отчы мыно, берен берто, сэре соослы сёто кыӵе ке задание. Айда пегӟом, тырмоз ни калыкез грабить карыса ветлыны. Кутэ, кутэ, ӝутэ, ӝутэ молодец егит эшъёс. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, тӥ учкиськоды «Молот шоу» нимо лыдӟиськон клубез, татын ми вераськиськом удмурт произведениос сярысь. Нош туннэ ми вераськом Михаил Коноваловлэн исторической «Гаян» романэз сярысь, кудӥз потӥз 1936-тӥ арын. Кутскиськом. Кутэ молодец егит эшъёс. Тодматӥсько туннэ клубмылэн ёзчиосыныз. Светлана Ручкина, Лади Свети, кырӟась, мон алигес ӝож мылкыдын кырын мынко вал, и мынам наушникам шудыны кутскиз лымы кырӟан, малпасько, кыӵе чебер крезьгурез, нош кыӵе кылъёсыз, сыӵе мур гожтэмын, мынэсьтым пуш дуннеме ик сыӵе висёнъёсме усьто, и вот. Ку тынад выль кырӟанэд потоз? Ну, прямо выль, мон зэмзэ ке вераса, уг быгатӥськы вераны, выль. Но быгатӥсько вераны, что со луоз удмурт сиён сярысь. Удмурт сиён сярысь? Озьы. Пельнянь, перепеч, шунянь? Со луоз интрига. Ладно, витём. Вот. И ӝоген потоз кырӟан, пуны, со кемалась ини гожтэмын, но со ӧй вал нокытын но, нокыӵе но площадкаосын потэмын. Да, да. Ну, ваньзэ возьмалом, ваньзэ кылзом. Эшшо одӥг куномы Александр Бикузин, со ик Лопшо Педунь, со ик Алдар Иван, яке Алдар Агай. То мон тыныд текст келяй вал Алдар Агай сярысь, тон сое лыдӟид-а? Ӧй на лыдӟы, малы ке шуоно, дырыз на вуиз сое лыдӟыны пиелы. Матысь дыре озьы ик одно ик каром. И тон али кыксэ гинэ верад персонажез, амплуаез, мынам вань ещё куинез. Ну, витём вань персонажъёстэ, Светалэсь кырӟанъёссэ сямен ик. Туж умой. Эшшо одӥгез куномы Анастасия Байматова. Кырӟась, озьы ик тон музейын ужаськод шуыса мон тодӥсько. Тынэсьтыд выль кырӟанъёстэ возьмано-а? Возьмано. Кызьы со нимаськоз? «Вождэ эн вай» нимаське. Та луоз саундтрек тӥни та видеолэн. Ага. Шонер, Настя мыным вераз ини, со романэз пумозяз ӧз лыдӟы шуыса. Ну. Озьы ик Света но. Ну, мон ӧй лыдӟы. Ну, мон зэмзэ вераса, малпасько вал, Саша пумозяз уз лыдӟы шуыса. Ну, «Вождэ эн вай», Саша, тынад сыӵе репутациед. Но вот нылъёс тонэ азьпалтӥзы, та кырыж сюрес вылэ соос кожизы. Мон ӧй лыдӟы до конца, зато мон кинозэ учки. Отын сыӵе классный одӥг интыез вал, куке со Гаян, короче, лыктӥз одӥг пияш доры, со пияш шуэ, мынам Стёпа нимад, нош тынад Баян шуиськод. Маскара интыез вал. Кино? Тӥ точно? О. Точно? А, всё, валай, валай, остэ мар. Нош аслэсьтым нимме мон ӧй вера. Мынам нимы Анастасия Шумилова, мон «Кенеш» журналлэн валтӥсь редакторез луисько, но та «Молот шоуэз» нуисько, соин ик мон сое, конечно же, лыдӟи. Тани мынам книгае вань, мон сое басьтӥ библиотекаысь, со потэмын 1936-тӥ арын, со книгалэн пӧрме, ну, оригиналэз, Коновалов улэп дыръя, вот тӥни та книга потӥз, вот мон сое лыдӟи. Вот, адӟиськоды-а, нылъёс? Ӝутэ молодец егит эшъёс. Айда, Саша, вералом нылъёслы та книгалэсь сюжетсэ. Кинлы со сӥземын, кыӵе геройёсыз татын? Татын, нырысь ик верано, пумозяз лыдӟыны секыт вал. Дышымтэ вылысь, дышемын ке тон ӟуч кыллы, ӟуч кыл валамон капчигес мынэ шуыса. А татын удмурт кылын, али но мон сое лыдӟыса, котькуд бамаз но одӥг ке но кыл сюре, кудзэ мон уг тодӥськы, пуштроссэ. Но отын вань трос кылъёс, да. И котькуд бамез лыдӟем бере словаре пыраны мынам мылкыд ӧй вал ни, ӟигар ӧй вал ни, катэ ӧй вал ни. Мошед но ӧй вал ни. Мошед но ӧй вал ни. И мон озьы ик лыдӟи сое. Но синонимъёсын словаре тон пырамед. Ну, мон но озьы ик, зэмзэ вераса, лыдӟи. И сюжетэз мыным потӥз секыт. Ну, давайте вакчияк вералом. Мон кутско соку. Нылъёс ӧвӧл, ну, ярам, нылъёс тодо дыр. Ми кутсконзэ тодӥськом. Ми трос мае тодӥськом. Но просто ку кутско, тӥни вань, да, заваруха. Давай, Света, вера, кин сярысь та? Кыӵе герой? Ну, а яра, кызьы вера, кызьы йылпумъяськиз? Кызьы со кутске. Потому что мыным... Малы ке шуоно, тон пумзэ ӧд лэзьы. Ӧвӧл, малы ке шуоно, крезен шудӥзы соку. Ага. И со мон понна кыӵе ке, типа, кыӵе ке мукет дыре зэм ик выйиськод. Малы ке шуоно, отын, ну, шуом, старец, на самом деле со Гаянлэн атаез. Атаез. Да. Вера, кызьы со улӥз, и со на самом деле служитӥз армиын. Вот. И можно дальше вераны, кин, может, вералоз. Ага, то есть тон лыдӟид куинь балл. Да, ӧвӧл, дальше мон быгатӥсько на кема вераськыны, ку соос вуозы Алнаш пала, кытын отын мар ке, короче, сомында соос ворттылӥзы, что мон жади, как валаны, кытын соос али и кытчы али кошкозы, собере люкиськыны кулэ мар ке отын отрядъёс, мон сыӵе, боже мой. Всё. Яра, та книга сӥземын Гаянлы, Гаян со удмурт батыр, да, кудӥз пыриськиз Пугачёвлэн восстаниеяз, бугыръяськоназ, мон малпасько, та исторической событие, югдур сярысь ваньзы тодо, 1773-тӥ, 75-тӥ арын, вот вал сыӵе ож, и Михаил Коновалов со зэмос исторической событиосты пыртэ удмурт героез, кудӥз вот ожмаське со куанеръёс понна, куанер калык понна. Со геройзэ верано ке, со вот атаман луэ, Пугачёв доры мыныса, со итӥське бордазы, и вот сое учконо ке, со нырысь ик сыӵе, будто мифъёсысь батыр, малы ке шуоно, со чебер, со кужмо, со отын ваньзэсты только так вормылэ. Ещё и плюсом солэн вань чебер нылашез, яратон огзэс. Даже кык. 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 Ну, соизэ, ну. Вот, кстати, вот со сярысь, да, мон кема малпаськи, типа, малы меда кык солэн именно. А со потому что тут куда, со исторический романъёсын отын ӵем луэ валтӥсь геройлэн вот кык именно кышномуртъёсыз. Одӥгез сыӵе, со сое утьыны ачиз тырше, со сыӵе ненег, вот, ну, со чачабей. А кыкетӥез со, вот Луиза та романын, со кыӵе ке но неприступной сыӵе кышномурт, ми со сярысь мае ке но ум тодӥ ке, и со наоборот, как бы, ачиз мар ай каре. И Луиза тоже геройлы татын юрттэ. Ну, соин ик со Коновалов исторической сыӵе романлэсь законъёссэ уже кутыса та романзэ гожтӥз. Ну, просто лыдӟисьлы валамтэм кадь, мыным, кылсярысь, кызьы со вот чачабейез яратэ, яратэ, яратэ. Ну да, со и татын кыӵе ке психология, ну, Луизаез валамтэм. И Ну, мон тоже ӧй вала. Озьы ик синмаськиз. Вообще, Гаян вань кышномуртъёслы, кудъёсты. Ну, соос трос ӧвӧл, но со тросэзлы синмаське. То есть со, кутсконаз ке верано, Гаян отын, ну, вот возьматэмын Гаян, солэн вань сузэрез Италмас. Италмас. И со синмаськемын Чачабей ныллы, и Чачабейлэн вань братэз Чипчирган, и Чипчирган но Гаян эшъясько. И вот соослэн куспазы сыӵе этот. То есть Чипчирган синмаськемын Чачабейлы. Италмас синмаськемын Чипчирганлы. Ну, ойдолэ нырысь вакчияк вералом, мар сярысь со? Или верад? Давай, давай, вера, Саша. В общем, Гаян пыр, Гаянлэн улонэз пыр возьматӥське, кызьы удмуртъёс курадӟо вал, удмуртъёс гинэ ӧвӧл, бускель улӥсь калыкъёс но, крестьян калык, кызьы крестьян калык. Сьӧд калык, чернь. Кызьы курадӟо вал, вот со вакытэ, кызьы вытъёс тырыса, государьлы ваньзэ сётыса, эшшо вылаз ик черк соосты ултӥя вал. Ну, и со, кызьы секыт уло вал. И эшшо вераны кулэ, что тани возьматэмын со вакытъёс, куке, ну, то есть Ижевск кылдэ, да, как завод, город. Шыпо вал. Да, тымет лэсьтӥзы отын, Чипчирганлэн атаез отын ужаса, тӥни сое собере Сибире келямын, малы ке шуоно, соос, ну, соос секыт ужен выризы, да, шонер, Саша. И кызьы шуом ай, Коноваловлэн возьматэмез потэ вал Гаянлэн улонэз пыр, кызьы со историысь люкет ортчиз асьме дорын. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Мыным тӥни таиз тунсыко потӥз, кызьы со ялан сыӵе пӧйшуръёсын ӵошатӥське. Вообще, Коноваловлэн яратэ вал геройёссэ пӧйшур выросъёсты кыӵе ке ӵошатыны. И мон аслым гожтыса кельтӥ вал, со вот маин со Гаянэз ӵошатэ. Гаян чипей сямен, душес, пуась коньы сямен, сёр кадь, пуась тылобурдо сямен, сэзь кропот кадь, то есть солэн сыӵе ну, мифысь геройлэн, батырлэн кадь эпитетъёсыз и тодметъёсыз, и шуысал на, вот, отын кыл вал сыӵе тунсыко, мон сое вот тоже, кызьы, ну, мон сое одӥг произведениысь адӟи ни вал, ядыё адями шуыса, вот ядыё адями, со сыӵе вот, мон тоже сое ӧй учкы, ӧй вала, мар. Со сыӵе борец, со батыр, вот, со ядыё адями. Ядыё, мар шуом. Солэн кужмыз трос. Вот, так что гожты синонимъёсын словарь батыр борды. Ядыё мурт, ядыё адями. Ну и тоже куазь сразу воштӥське, мар ке, вот, как будто бы со сыӵе куазен герӟаськемын кӧня ке. Если ке мылкыдыз солэн кыӵе ке мукет луэ, сразу куазь воштӥське, яке курдас но мар лэське, ну, пегаса кылле нюлэскын. А, кстати, вот вералэ со сярысь, малы со вообще беглой луиз, кин вералоз, Настя? Малы Гаян пегӟиз гуртысь? Мон шонер валай ке, со пумит луиз власть. Уксё тырыны. Но куке соослэсь уксё курыса ветло вал, кивалтӥсьёс луэ со шуыны, кивалтӥсьёс, соос алдаса окто вал. Пыро, одӥг пол басьто, собере нош лыкто, алдало, ӧд на тыре шуыса. Ну, яке шуо, что штраф кулэ тырыны. Ну, яке солэн вожез потӥз, со ӝутӥськиз соослы пумит, и соос нырысь гурт калык со палась луиз вал. Но сэрезэ соос вормизы соосты, таос соос пегӟизы, лыктӥзы ни полицейскийёсын, таос ӧз ни быгатэ ӟигарзэс тырмы, мар-а ини, но со пегӟиз, сэре валзэс, падышез, озьы ук вал, падышез лушкаса, ну, полицейскийёслэсь лушкаса со валзэс кошкиз нюлэскы. Нюлэскын сое утчаз, утчаз, ӧз шедьтэ, ну, трос пол сэре утчаллязы али. Кӧня со отын улӥз, мон так и ӧй вала, куке со пумитаз. Ну, потому что кема. Ну, лыдӟыкы мон тани учкисько вал. Камаез. Куке со пумитаз Камаез, Камай солы шуиз, мон пе куинь ар нюлэскын улӥсько ни шуыса. Камай со эшшо одӥг беглой, Алнаш палъёсысь. Алнаш сьӧрысь, Алнаш сьӧрысь кытысь ке но. Но сэрезэ, куке со кошкиз, солэн чачабеез кӧто вал. Кӧто вал ни ук. Да. А сэре пиез ни бадӟым. Пиез сомында арес вал ини. Ну, как бы со ветлэ вал ини. Кстати, и кӧня со кыллиз вал ини. Кӧня со нюлэскын кыллиз, мон ӧй вала. Тӥледлы серем ӧз поты, а что тани сыӵе нимъёс: Чачабей, Гаян, и пиезлэн нимыз Коля. Мон малпасько, что со татын Коля, вот. Черк как раз, как раз, ну. А, ну, крашне пыртӥз ини. Да, да, со сай, но ӧй вал. Со, ну, шонер вераськод, но Чипчирганлэн, например, Иван вал нимыз, но мар, Вера? Чипчирганлэн кӧня ке, например, вал нимыз. Соин ик мон уг валаськы, Колялы но быгатэ вал. Коля ним со вообще символизм. Малы? Со выль улонэ вамыш вал ни. А, Коля? Коля вал, со куик вера вал ни. А этот, кызьы вал со, Балян нимыз вал ук? Ну, Балян, о, Балян, Балян, Балян. Кызьы ми сое вунэтӥм. Балян со кышно вайиз ук аслыз сое, Чачабеез. Чачабеез, да. Вот, а нылпилы, может, со ик сётӥз дыр нимыз, а со же крашень вал ини. Точно, точно. Вот, ачкы думаю, точно. Аплодисменты. Чапаськом, шумом, молодец, Настя, тодӥз, малы кытысь потӥз Коля. Ну, вот. Чачабеез Балянлэн пиез басьтӥз ук, Пужей. Вал, вал. Пужей, в общем, Пужей со вал гуртысь сыӵе типичной узыр сыӵе мурт, кудзэ сэре кулакъёс но шуозы, и солэн вал Балян пиез. И со сыӵе верамын, Балян вообще со сыӵе, отын, ну, герой. Балян вала вал, что ваньзэ быгатэ шуыса. Солэн, да, со вал узыр семьяысь, со вал валтӥсь отын уже адями, со вал мӧйыгес ни, но ветлэ вал шудонъёсын, нылъёсын. И, в общем, Пужей солэн атаез, вот со кариськиз вот узыръёсгес пала, со крашине но пыриз, и со куинь пол крашине пыриз, то есть. А, да, да, да. Со настолько, ладно, уг вера, ну, вот со пыриськыса, мар-а шуом, ну, возьматыны, да, со вот со шонер адями шуыса. И со Балян куке вордскиз, сое пересь кышно, со отын вал сыӵе эпизод, йырзэ мунчоын кысказы, и со чебер мед луоз шуыса, со, в общем, шуш луиз. И сое даже Гаян адӟиз, куке нырысьсэ верблюдъёсты, малпаз, что со, ну, вот так, ну, Балян. Ну, со вообще так-то алама персонаж ук, потому что мон али тодам вайи, кызьы со Чачабей сьӧры бызьылэ вал, а Чачабейлэн соин луэмез уг поты вал. И со мар ке но сиён кыӵе ке но лэсьтӥз, пыжиськиз кадь. Баба сыр. Вот со кыл, мон туннэ ик сайкасько, что за баба сыр, йырам мынам. Беленаз. Вот. Мон зоре валай, со отысь книгаысь со йырам кылиз. И со сое тыртэ вал приворот лэсьтыны. И со маке пӧраз. И шудо но сётӥз Чечабей. Да. А Чечабей вань. Вань нылъёслы сётӥз сэре. Сюлмаськыса, что табере ваньзы мыным, да. Ну, учке, вообще-то, всякий узыр адямиосты, бай адямиосты, отын вукочиосты, честно, кортэн выро, кызьы нимаське со? Ну, дурись. Дурисьёсты гуртын шуо, соос пе нечистой силаен эшшо. А, соиз жогъёсын, вот. И татын озьы ик луиз, со как раз бай, и как раз всякий марымъёсты тодэ, кызьы приворот лэсьтыны. Вообще, Балян сярысь ке верано, со, то есть Гаян кошке гуртысь, со итӥське Пугачёв борды, со Оренбург пала мынэ, и татын возьматӥське, сое атаман каро, малы ке шуоно, со ожын ассэ ӟичен возьматӥз. И собере соос пӧртэм ожъёсы пыриське, и соос вуо берен Иже. О, Ижез татын басьто. И Балян тоже соос борды итӥське, и со роман ӵоже кыӵе ке но интригаос каре, Гаянэз кыӵе ке но алданы тырше, ну, Гаянэз гинэ уг, вот, но и кышкемыт ужъёс но лэзе. Ну, со подставляет, шуом, Гаянэз ӵем дыръя. А ещё вот Балян сярысь мынам синазы ик пуксиз, кызьы со озьы, со шудон пӧлы ветлэ егитъёсын ӵош, арлыдэз бадӟымгес ни ке но шуса валасько ма. Со кышноез но вал ни до этого. Ну, со курадӟыса кулӥз, курадӟыса кулӥз, пиямез бере. Вииз ини курадӟыса. Со жуге вал, со жуге вал. И со шудон пӧлтӥ ветлэ, нылъёсты ӟыгыръя, гадьёссэс йӧтылэ, как бы, дак и номыр уг шу со. Осуждаем. Яра озьы. Татын нылкышно но воргорон кусыпъёс сярысь ке верано, мыным тунсыко потэ, кызьы Коновалов сыӵе гожтэ, и уд но валаськы, а соослэн вал-а мар ке но, вот. То есть соос Чачабеен, Гаянэн вроде поръяло, но номыр верамын ӧвӧл, собере хоба. Склейка и со пиян. Пизы. Собере мар на вал эшшо тунсыкоез, сейчас. Эшшо тунсыкоез вал, кызьы Чачабей, так кызьы озьы тон монэ кураськод, а мон лушкамын но, марамын но, так кызьы. Точно. Лушкатэк, маратэк. Ӝутэ молотэз егит эшъёс. Мар верам потэ эшшо яратон кусыпъёс сярысь, а мар Гаянлэн же, Луизаен луэ вал. Луиза со заводысь кивалтӥсьлэн нылыз. Нылыз. Кутэм нылыз. И со огпол сое уте, малы ке шуоно соос корт уробоын мыно вал, нюлэстӥ, а Гаян отын вот беглой дыръяз ни ветлэ вал. И гондыр потӥз, просто гондыр как бы ортче. Со нокинэ но номыр ӧз кары, но валъёс кышказы и ворттӥзы, и со Луизаез вот утиз, и Луиза шалашаз изиз. Озьы, и валантэм как бы отын тоже. Ну, соослэн как бы гожтэмын вал, что соослэн ӧй вал. Но собере соослэн Кам дурын соос пуко вал уже. Луиза тоже олокытчы но вуылэмын, со Пугачёвлэн отрядаз но сэре вуиз. Ну, со дыре гожтэмын вал, Гаян валаз ни, нылъёс пиослэсь шаплы луэмзэс ярато шуыса. А со уг дӥсьты вал, но со кызьы ке но пуксиз зал вылаз, и отын гожтэм вал, ну, отын уж ас ӧрызъя, отын уже ӧръяськиз. Коновалов гожтэ, и вот. Забиурил мармыз. Ну, со форма, ну, со туж кыӵе ке но, мыным кельшиз, кызьы со туж деликатно. Вот со сыӵе кусыпъёсты возьматэ. Чачабеез басьтӥз. Гаян куатаськиз Чачабей вылэ, Чачабейзэ Балян, вал уг-а, Балян кышно вайиз шуыса. А в итоге-то. Ну, со ӧз вала, вот со малпаз, вот. Но мыным потэ, что, в принципе, Гаян уг тоды, мар со сыӵе кышномурт, малы ке шуоно, солэн анаез ӧй вал. А, точно, вот мон со сярысь ӧй малпаськы. Со понна как бы со кыӵе ке, ну вот, романтичный сюжет, да, но мар со сыӵе на самом деле, мыным потэ, мар со сыӵе отношение, со уг тоды. То есть со бордын Луиза сылэ, и со малпа: так, чупано-а, чупаны ке, умой ӧвӧл кадь, гадь бордаз кутӥськыны эшшо но. Да, ну со понна со кыӵе ке типа вот сыӵе. Гадь борд, гадьтӥз кутыны чупаны. Ну вот, со ӧй вал со. Но со тодэ, мар со сыӵе герой. А вот малы со Солы кулэ вал Балян доры мастер-классэ ветлыны. Чипчирган же отын капчигес сыӵе, мылкыдо. Татын мон всё равно кӧня ке вужасько Чачабеез, шуом, мон лыдӟисько уже, тазьы малпасько, вот пал синмын ке но адӟыны со Чачабей, вот суредамын прям чебер, чебер, чебер. Ну, со туж чебер, туж чебер, да, и татын со раз и Луизалы воштэ сое. Или шалашын. Ну, вот со сразу сое адӟиз, и со сыӵе, вау! Ну, со вот малы ке шуоно, со туж висъяське гурт нылъёслэсь. Представьте, удмурт нылаш, да, а татын солэн кыӵе ке но вуаль, со сьӧд чильтэр, да, и со туж загадочной, со валантэм, и со соизлы но синмаське. Со ук нырысь сое адӟиз, ку соос мынӥзы, юрттӥз, да, со соосыз кытчы ке нуиз. Отын ещё серем вал, вот со Луиза шалашын изе. И Гаян, отын солэн мень суредамын сьӧд, и Гаян сое кутске же. Шляпаеныз улляны выре. Ну, то есть Гаян сыӵе наивный, и, ну, сое кыске сыӵе кыӵе ке но, вот, паймымон, сьӧд дэремен. Татын тэ лыдӟиськы, тодэлтэ, яке Годзилла. Со фем-фаталь, вот. Вала, Годзилла кино яке вож. Марвелысь, Шрек. Вал, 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 вал. Вож. Да кудӥз? Халк, Халк. Со тоже нылашсэ ведь пещерае ватӥз вал. Ой, со. И чакласа вал. Ну, мынам сыӵе ассоциациос кылдӥзы. А, ну. Куке со ещё кутэз отысь уллян туртэ. Ӝутэ молотэз, егит эшъёс. А эшшо тунсыко мыным потӥз, что со Пугачёвен кызьы тодматскиз. А, вот, вот. Да. Тунсыко вераське. А, со Пегаса кошкиз кыӵе ке солдатъёс дорысь, и кыдёке кошкемын ини. Казань. Ну, да, Казань доры. Но кыӵе ке шур отын вал. Кыӵе шур, вунэтӥ ини. В общем, и сэре со адӟиз, кык адями мынэ. Одӥгез, яке кыкназы ик со солдат дӥсен. Одӥгез солдат дӥсен, мукетыз, ну, огшоры дӥсяськемын кызьы ке. И со Пугачёв. Со ачиз сярысь вера, что вот мон сыӵе-сыӵе, но соку со ӧз вера на, и что со эксэй шуыса, да мар та, просто вераз, что пегӟиз тюрьмаысь. Кыкетӥез вал просто солдат эшез. Да, и со вал, да. Часовой. Да, со тоже, получается, крестьянъёслы юрттӥськыны шуыса, да мар да. И со соку юрттӥз Пугачёвлы пегӟыны полицейскойёслэсь. И собере, куке со Оренбурге вуиз ини, со адӟиз Пугачёвез. Тани тоже тунсыко деталь вань, что Пугачёв же сое ялӥз со царь шуыса, государь Пётр Фёдорович, ышем тӥни со царевич. И со, как бы, Гаян малпаськиз, а со ведь, ну, со пумитаз вал сое. И со, ладно, собере оскиз со эксэй шуыса, собере со кылзӥськиз, кызьы отын Чика сыӵе казак вань, со тоже вот реальный, то есть, персонаж вал. И кылзӥськиз соослэсь вераськемзэс, со зэмос эксэй ӧвӧл шуыса. И со весь ветлӥз, со ведь эксэй ӧвӧл шуыса. И собере со Чипчирганлы эшезлы вераз на. И Чипчирган но сэре озьы ик ветлӥз. И соос уг тодо эксэйтэм кунэз. Соослы просто кулэ эксэй, кудӥз калык понна дурбасьтоз. Со, кстати, Гаян сэре кудӟиз, со пол кудӟиз, что Балян отын, Балян же этот. Со сектаз ваньзэс кызьы ке но, Гаян кудӟиз и малпаны кутскиз: а малы вот мон эксэй ӧвӧл, мон ведь тоже эксэй луыны быгатӥсько. Вот. И со даже вера, что мон ачим аслым эксэй, со пормагес кыӵе ке кылъёс вераз. Ӝутэ молотэз, егит эшъёс. Ож сярысь мыным лыдӟыны сокем тунсыко. Тӥледлы тоже ӧй вал? Малы ке шуоно, мон вот. Но мон весь малпаськисько вал, что мон озьы ик «Война и мир» лыдӟи. Мон озьы ик. Ну, ку ини быроз, ку ини быроз шуыса, и как бы, ну, отчы мыно, берен берто, сэре соослы сёто кыӵе ке задание, соос кошко отчы, мар ке вообще. И, а мон весь возьмасько вал, ку со бертоз пиез доры. Малы ке но. А мон тоже акыльтӥ татын ожъёслэсь ялан нюръяськонъёс, и соос куке Казанез басьтӥзы, отын вал абзац суредамын, ура. Уз луы вить страница, кызьы соос Казанез басьтӥзы, но отын собере соос крепостез басьтыны кутскизы. Ну, Оренбург сярысь тоже кема гожтэмын. Саша, тон воргорон, кельшиз-а тыныд ож сярысь лыдӟыны та произведениен? Малы ке шуоно, ӝыныез дыр, да, татын всякий, кызьы соос пӧртэм каръёсты басьтъязы. Воргорон ож сярысь, кызьы со кин кинэ мыжгиз, кин кинэ котыртӥз, соиз тунсыко, конечно, но мынам татын вал, кызьы со удмурт сямен, валантэмъёсы, кызьы кутсконысеныз ик, нырысетӥ вал пумиськон попен, Трифонэн озьы, кин дышетӥсь начальство городысь. Балян отын ик вал. Ой, мон нимъёссэс. Вот, соку ик соос пумиськизы, ваче пумит луизы, Гаянэз пель дураз но сёто, мыжгало, со сылэ чидаса. Чипчирганзэ жугса погратӥзы ни, со соку гинэ чидаз. Атайзэ кутскизы жугыны, атайзэ жугыса виё вал ни, соку гинэ со пуштӥз. То есть со дырозь со чидаса улӥз шуса. Так потому что кышкыт вал ук, со тодэ, со бугырскиз ке, омырскиз ке кивалтӥсьёс вылэ, соосты же, например, но со всё равно вот, со куке сэре шуккиз, пумаз со всё равно омырскиз ук. Со, ну, учкы, ярам, ну, та вал, кулэ ук, та вал, кыӵе ке но та вал точка, нырысетӥ люкетэз, та вал нырысетӥ люкетэз. Сейчас верало. Но со ведь, вот со, вот сейчас омырскиз вал, и собере коркаоссэс ведь сутӥзы, со кышка вал, что но всё равно со пунэмзэ омырскиз. Берыктозы узыръёс кивалтӥсьёс. Со соку ик Падышевскийлэн лушказ вал со. Как, не ой, Алымов, кыӵе ке но не Алымов. Кылэсь, кы бордысен. Калган. Калган, о, мар-а. Солэсь лушказ, и со тоже сое вийыны ӧз дӥсьты, малы ке шуоно, со малпаське на ещё, коркаоссэс сутозы шуса, ну, быдтозы. Так соку ик сое вийыны кулэ вал. Ну, тон укыр. Ну, что тон капчи вераськод? Вообще-то, улонын озьы уг луы. Со уже ваньзэ, со ваньзэ коралтӥз ни, ки азьвыл улонзэ со коралтӥз ни. Монэ так но кышкатӥз, кӧня вир, кӧня Гаянлэн тросгес вирез вияз. Виён, да, вообще романын. Отын ошыло, оло Гаян но, собере сыӵе кышкемыт, например, Луиза азьын солэсь картсэ, да, подъясь солэн вал картэз. Кышкемыт просто ӝутэ, вот Халк кадь, и кекатыса вие, постоянно ошыло, эшшо со ваньмыз сыӵе суредамын. Гаян мыным потӥз мултэс чидась шуыса. И мукет геройёс озьы ик, уг тодӥськы ни, кин вал, Камаик, Камаик. О-о. Камаик чидаз, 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 чидаз. Собере солэн вал луонлыкез Тарасовзэ, кузёзэ вийыны, тышканы-жугыны, но ярам ай, пе, монэ кутӥзы отын калыкъёс, мон сое вийысал. Так. Со тонэ вуттӥз ни со улонозь. Так, и со ярам ай, монэ кутӥзы, мон сое вийысал, аслам сыӵе сьӧлык басьтысал. Ӧвӧл, тынад ке вожед потэ, воргоронлэн, тем более вожед ке потэ, тон сое уд малпаськы ни со сярысь. Кызьы сое можно чиданы? Можно чиданы, если ке тон котькуд выходное жугиськиськод ке. О, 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 о. Вӧзад сылэ чачабей, кылсярысь, яратоно нылашед, сое отын сантэм мало, кызьы тон, а тон сылӥськод чидаса. Атайдэ жуго, эштэ жуго, быдэс гурт калыктэ жуго, тон сылӥськод чидаса. Мужиктэ кырмид. Ну, со нереалистично, со кыӵе луыны кулэ. Мыным потэ, наоборот, со реалистично. Мон тоже малпай, со, ну, син шоры. А кызьы, ну. Ладно, Гаян, а Камай. А, Камайлэн но нылашезлэн вал ни Чачабей, Чачабей, и сое воштӥзы пунылы, да, помещикез отын. И ну, просто, так, быдэс, вот, если озьы улӥз ке. Мон уг валаськы, кызьы мон сое чидаса сыло. Ну, сэре всё-таки бугырскиз со. Вождэ поттӥд ке, тон всё равно, тон уд валаськы ни астэ, кытын тон, мар тон. Ток шоры калык, ужась калык, соос кыӵе улон борды кыстӥсько, соослэн потэ, кызьы татын чебер верамын вал, пань-пань улэмзы соослэн потэ. Со нимаське дальновидный. Азьланьзэ учке. Со малпаз план, лэсьтӥз план, и ваньзэ всё равно вольмиз. Тон пуштӥськод ке, тон дальновидный. Революция всё-таки луыло ук. А эшшо мыным потэ, что вир-то кутске как раз вот со бордысен, ку Гаян тодэ, кызьы мамаез солэн кулӥз. Отын со тоже. Со понна. Со шуиз вал, кутсконаз пунэмзэ берыкто анаез понна шуса. Со ведь уг тоды вал, кызьы со кулӥз. Кызьы со нимыз, весь вунэт, Калган. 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 В общем, со ещё атайзэ солэсь жугемын кадь ай. Отын же со, ну, со собере помещик. Яик шур дорын атаез, со пересь крезьчи. И со Яик шур дорын казакъёс тоже восстание ӝутӥзы вал, азьвылгес али, Пугачёвлэсь. Вот соос тоже ӧз чидалэ, вожзы потӥз, психзы. И соос отын Траубенберг генералэз вийизы. И со шашкаез, кудӥныз вийизы со генералэз, со собере Гаян кие сюриз. Солы, то есть, татын учконо ке, вот тоже кыӵе ке но выжыкылын кадь. Солы кыӵе ке но вот со кивалтосэз сётӥзы, со меч, со как реликвия кыӵе ке. Собере солэн падыш, да, со кыӵе ке но чебер вал, со эшъяське отын. И со туж вала ваньзэ. Кашка вал, туж чебер кыл, кашка, со куке тӧдьы, кымесы тӧдьы, вот, виштыез валъёслэн. Вот. И соос быдэс сюрессэ. Ну, солэн вообще, вот, солэн точно, солэн нылыз кык вал, и валэз но солэн кык. В общем, солэн ваньмыз кык. И солэн кык эшшо сыӵе палыз. Одӥгез чида, и дальновидно, малпаське, мар азьланяз луоз, а кыкетӥез вожез потыку ваньзэс тӥ мар ай как бы отын ожын. Халк. Вот. Пӧрме асьмелэн та вот бойцовский клуб пӧрмоз. Ӝутэ молотэз егит. ещё мыным кельшиз, что Гаян весь кырӟа. А, татын зэм но трос пӧртэм. И мон малпасько, что со кыӵе ке тоже экспедициысь, возможно, ваемын. Со потамын вал. Куке вал, куке, короче, мон, давай, вера, мон кутскисько вал ни. Давай, вера. Короче, вань сыӵе даже жанр, беглойёслэн кырӟанъёссы шуса, фольклорын. И куке ужа вал Британская библиотека звука, мон прямо отысь шедьтылӥ вал со беглойёслэсь кырӟанъёссэс. Кыӵе соослы секыт улӥське шуса, нюлэсъёсын пегаса ветло, кыӵе соос, ну, нечестно с ними поступили и так далее. Так что, да. А татын кырӟамезлы мон уг паймиськы, малы ке шуоно, тани мон куке армиын вал, мон сылӥсько вал 4 часэн огнам, 4-5 часэн огнам, караулын ветлӥсько вал читать, и отын номыр карыны уг яра, часовойлэн 16 запретэз, 16, 12, 16. Кырӟаны, сиськыны, номыр уг яра. Ветлӥськод гинэ. И уже вачирме вузна. И отын мон ветлӥсько вал кырӟаса. Так кырӟаны уг яра, шуод? А кырӟаны уг яра, шуод. Так мон нырысь ас поннам. Собере уже золгес, а но кинэ вал всё равно. А мар тон кырӟаськод вал? Удмурт калык кырӟанъёсты. О, мае, ничего себе. Ачим малпаса уг ветлӥськы, ну, просто мӧзмыса уже. Так удмурт калык кырӟанъёсты асьсэос ик малпаса ветло вал как раз. Ну, например, мае кырӟаськод вал? Мон таланто, конечно, но ӧвӧл сыӵе. Мон ӧвӧл Богдан. Анфиногенов? Читемир. А ещё отын вал на сыӵе тунсыко моментэз, опять ведь со, кызьы ай солэн Гаян, нюлэскын же улыны кутскиз со, ведь, но со ещё и пӧйшурась на вал. Вообще удмуртъёс пӧйшурасьёс вал. И вань отын ньыль строчка, со кырӟа кырӟан коньы сярысь, и кыӵе ке но тылобурдо сярысь. И сыӵе охотникъёс, пӧйшурасьёс, удмурт пӧйшурасьёс, чынзэ но сыӵе кырӟанъёсты кырӟало вал. И тани уж дурысь одӥг, Леонид Михайлович, милям со тоже вераз, возьмало пе, куке кӧло кыӵе ке но, куке адӟо тылобурдоез яке пӧйшурез, пӧйшурасьёс пе кутско кырӟаны. Собере со пӧйшур сое кӧлыса дугдэ, замирает, и сое капчигес абаны, йӧттыны. Валамон. Вот, сыӵе мон. Ӝутэ молотэз, егит эшъёс. Тунсыко тани герой вань, Чипчирган эшез, вот, со мадиськыны яратэ, вот, малпасько, Саша, та герой тыныд тужгес кельшиз. Малы ке шуоно, со... Со мыным, та жаль потӥз, со мыным, та кельшиз, кельшиз, но жаль потӥз. Кутсконаз ик адӟиськом, со одӥг кадесь шуса нырысь ке соос пото сьӧрын озьы. А собере то сое жуго, Гаян учке. Собере заводэ келяло, со курадӟе отын, пытсэт сьӧры пуктэ, собере опять ӝега, опять жуго сое и быре со. Так, висказ, висказ. Тужгес лириказэ ке учконо, лириказэ. О, татын мыным Италмаслэн тунсыко потӥз, кызьы шуод ай, быръёнэз. Ага. Со ачиз, валасько, Италмас ке Чипчирганэн кузпалъясько вал, Гаянэн Чачабей уг ни быгато вал кузпалъяськыны. И туслэн или таиз, или соиз луыны кулэ вал, тазьы. Малы? Отын кыӵе ке но сям, сям. Соос уже чыжы-выжыос, валаськод-а? Ярам ай, али асьмеос улӥськом туала обществоын. Но отын ещё вал, что Италмас бадӟымгес, Италмас Гаянлэн апаез луэ, соин ик Гаян шуэ вал: апай, давай тон Чипчирганэн уз ке кузпалъяськы, а мон Чачабейен уз ке уг быгаты ни. А мынам Луиза вань. Со тодо вал на Луиза сярысь. И сыӵе Италмас мыным жаль потӥз, то, что вот со шуиз: нет, нет, всё-таки ӵош луэ, мон шедьто на аслым, ачиз кошкиз бакча бераз бӧрдыны. Ну, со ӧз возьматы, что солы секыт. В общем, ми тодӥськом, Чипчирганэн Италмас кемалась как бы эшъясько шуыса, автор вера соос, ну, просто эшъясько шуыса, кызьы ке но, сэре пумаз тодмо луэ, куке уже Чипчирганэз виё ни, со берысь вылэ ошо сое, со дорозь курадӟытыса, Балянэн, Трифон, кстати. И отын сое ошо, и отын гожтэм вал, что татын, та интыын Италмасэн Чипчирган валазы нылэн-пиен луэмзэс. И вот мон соку валай, соос кышнояськемын ӧй вал, но соослэн всё-таки вал шуыса. Вот, а Гаянэн Чачабейлэн так ик валантэм ку и кытын. И кызьы. А, ну, созэ верамын ӧвӧл. Ну вот, шуо, созэ мон тон пиез сярысь вераз. Ну, мыным потэ, куке Коновалов гожтэ, соос ӵошен мынӥзы шур дуре поръяны. Ку соос мынӥзы. Ну и со уг ветлы со доры. Со келяськыса мынӥз. Келяськыса мынӥз. Со ӝытэ, куке Гаян шуиз, тон бызёд-а мыным, а келяса мынӥз. До того, как келяса мыныны, со юаз Чачабейлэсь, тон бызёд-а мыным шуса. Со шуиз, со номыр но ӧз вера, а Гаян малпаз, солэн уг поты шуса, а сразу со сое дораз келяз, и отын вераз ини Чачабей, эшшо со марымзэ, дасям кузьымзэ кисьтэ нимаське вал, мутаки вал, мар со? Кисет со. Ну, тамаклы марым. Тамак пуйзэ уськытӥз. И мон со валасько, ах, тон, блин, точно не мыным дыр со, балямлы дасям марымзэ. Вот и всё сошлось. И мон, мар ке мынам, наверное, сыӵе ик учыр вал, кыӵе ке со вожан или мар, кыӵе ке потэ. О, озьы. А Чачабейлэн просто потэ вал сое мед. Вот бы татын скандал лэсьтыны. А эшшо вал серем, малы ке шуоно, гуртын шуозы, что соос вал Оренбург палан, кытын ке но отын, Урал палангес. Чипчирган пумитаз бигер нылэз. Соос ог-огзэс уг валало вал, но ӵошен дырзэс ортчытӥзы. И Гаян соос шоры вожъяськыса учке вал, умой соослы шуса, соос просто уг верасько и, ну, ӵошен дырзэс ортчыто. А вот солэн мар ке Луиза отын шуэ: «Айда пегӟом, тырмоз ни калыкез грабить карыса ветлыны, айда вот озьы кышнояськы мыным», и Гаян сыӵе: «Ну, тон мыным, конечно, кельшиськод, но вот прям кышнояськыны», и вот малпай вот, кызьы со, Коновалов геройзэ пӧртэм, вот солэн тусъёсыз огдыре батыр но, кыӵе ке но мифической, мукет ласянь кыӵе ке но романтической но герой, и просто вот огшоры воргорон. Удмурт пиосмурт. Огшоры воргорон. Вот татын мыным потӥз Гаянлэн нырысь ик вал революция лэсьтон, улонэз воштон, собере ини вот нылъёсын. Но революция со кошкиз, малы ке но Колязэ лэсьтыса. Мыным йӧтэ со, ваньмыз солэн вал ӵош. Как будто бы сётэмын солы туж ӧжыт вакыт, но со ваньзэ должен вуттыны. И одӥг кышномуртэн, мукет кышномуртэн, собере революция лэсьтыны, собере нылпи ещё, а собере уже спокойно гань-гань улыны. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Чектысал-а тӥ та романэз лыдӟыны? Вообще, мон нырысь верало. Мон чектысал та романэз лыдӟыны ваньдылы, малы ке шуоно, трос пӧртэм палъёсыз, отын история но, вот геройёсыз но тунсыкоесь, кызьы автор соосты суреда и кылыз ласянь но, и туж трос тодоно удмуртъёслэн улэм-вылэмзы сярысь но со вакытэ, шуом, тани нылъёслэн сир сыскыса, вот мыным со туж тунсыко потӥз, кыӵе ке но син шоры яркыт султӥз, соин ик мон ваньдылы дэмласько Гаян романэз лыдӟыны. Нош тӥ чектысалды-а? Мон чектысал. Тӥ пумозяз лыдӟоды-а? Мон дэмласал, малы ке шуоно, ачим но лыдӟисько, малы со асьмелэн классика луэ. Малы ке шуоно, али но лыдӟисько, адӟиськод, ушатӥськод туала улонэн. Туала улонэз отысь адӟыны луэ. Валай тонэ. Дальше не вера. Лэсьтыны йылпумъян. Озьы. Со, мон даже чектысал, кин ӧз лыдӟы на одӥг книга удмурт сямен, со мынам куинетӥ гинэ книга, но малпасько, что со самой бадӟымез. Тон лыдӟид на «Молот шоуын» «Сьӧд периез» вераськид на. Озьы, «Сьӧд пери», эшшо солэсь азьло но. «Арлэн кутсконэз». Вот. Мон вань. Вот. Мон ваньзэ тодӥсько. И малпасько, что мон даже уг тодӥськы вал, что вань сыӵе, ну, исторический романъёс удмурт кылын. Милям школаын ӧй вал удмурт кыл и удмурт литература, соин ик али мыным со туж тунсыко потӥз. И даже психология вань кыӵе ке, вот, развитие героя туж тунсыко. Вот тыныд гуртысь уж, эшшо мон сётӥсько, эшшо одӥг исторический роман лыдӟыны, шуом, «Вуж Мултан» Михаил Петровлэсь. Кстати, вот созэ кулэ. Гаянлэн ик книгаяз, кудаз ик азькылаз гожтэмын вал Михаил Коноваловлэн «Вурыс убам». Тӥни со отын книгамы. «Вурыс убамез». А, со ӟуч кылын вылэм таиз. Отын гожтэмын. Тани татын «Вурыс убам». Вообще удмурт литературалэн цементэз шуыса. Ого. А вообще «Вурыс убамез» эшшо Виктор Леонидович Шибанов, шуом, литература тодосчи ӵошатэ Андрей Платоновлэн ужъёсыныз, «Котлованэн», то есть со кыӵе ке но авангардный сыӵе прямо роман. Мон чектӥсько тае лыдӟыны, кылме сётӥсько мон тае, кылме сётӥсько мон тае лыдӟо шуыса, пумозяз, ну, мон тыршо, туж тыршо, мыным просто ӧз кельшы. Блокировать карыны можно кадь ВКонтакте адямиез. Мон тут кокны тон ужаськод. Ты как бы удмурт дунне пичи. Ну да, соиз но. А воже потӥз на ке эшшо вот. Мон лыкто. Класс. Со тыныд кык пуктоз, кык. Я. Со зэмос дышетӥсь. Ага. Ладно, давайте мон верало ни и сребетом, не ведь? Мон ӵектӥсько тӥледлы тае лыдӟыны, ачим но лыдӟо, но мыным со сражениосы, жугиськонъёсы но ожмаськонъёсы секытгес йӧтӥзы, мыным сыӵе моментъёс уг кельшо. Но кайта, яке следующий снимать кариды ке «Молот шоу», быръе кыӵе ке но яратон сярысь, да мар да сярысь. Трос яратон вал. Ну, подробности, яратон сярысь гинэ туннэ вераським. Ещё ожмаськон сярысь. Ладно, мон быръё яратон сярысь книга. Я. Сыӵе, знаешь, Алла Кузнецовалэн кадь ик кылбуръёсыз. А, ну, лыдӟо Алла Кузнецовалэсь кылбуръёсыз. Дак мон лыдӟи ни. Ну, ладно, кыӵе ке но быръём одно ик произведениез и вераськом вуонъяз яратон сярысь, малы ке шуоно Настялы ӧз тырмы. Нош мон ӵектӥсько ваньдылы лыдӟыны удмурт произведениосты, книгаосты, отын туж трос тунсыкоез, но трос выль кылъёсты тододы, Саша сямен. Яра, мон ватсало на. Конечно. Туннэ уж дорын вераським ӵош ужась эшъёсын, мон ужасько «Мынам Удмуртие» радиокомпаниын, мон луисько удмурт журналист-корреспондент. И ми туннэ вераським, вообще, милям «Кенеш» журнал котькуд нунал луыны кулэ ӝӧкламы шуыса, узырмытыны кылтӥрлыкмес, малы ке шуоно, туала журналистъёс туж трос верасько, ӟуч сямен вераса, калькаен, ӟуч кылысь удмуртэ берыктыса. И уг тырмы вераськонын, гожъяськонын вот сыӵе узыр кыл, кызьы гожъясько вал азьло, 100 ар талэсь азьло. Ӝутэ молотэз, егит эшъёс. Таиз тыныд, нуллэ, пожалуйста. И вот отын гожтэмын «Лыдӟиськон клуб». Тау бадӟым. Мама вообще шуэ, что тон удмурт кылын роман лыдӟид, зэмика, в общем, со паймоз. Ну, со туж данъяськымон маке. Вообще. Лыдӟиське удмурт кылын, ӟеч луэ. Кутэ, кутэ, ӝутэ, ӝутэ молотэз, егит.